Hiche thusim hi nungah naosi Haokip in ana jih lungset umtah thusim chu ahi. Thusim ana ngai pan tau hite. Jingkah matah in ka unu Betsy chun, Boilen, thouvin lang lekha simin, tua Paul 11 sim pan bep ma, najing imut le itih le BA MA najo ding ham, tia asei chu kajan. Ima kasei lou vang chun kalungthim in, as, ka football kichep kalelse toh, kho jong vah lou laiya, katin, mengphel phol in kathouvin brush kabolin, ka imut aso lheh vang chun ka unu thujanan lekha chu kasim tan ahi. Ka unu Betsy hi jingkah matah a thou jia, kho avah thin le kijou jia, pon akhon ji ahi. Jing an neh jou le khopam a hon leiya chu kon ji ahin, afel dan hi ka unu ahivangin pachatna sangtah kape jin, kei khankho ding gelna jeh a nungah hinkho jong noma aman theilou ahi. Hijeh chun athusei kanel nom ji pon ahi. Nikhat college kahung kikhen in kaloihon ball peh a che ding atiuvin, kei chu Senchaga akihi toh ka unu Betsy in football kichep ding eijahda jing jeh chun kache nom lheh vangin kakiphalam jin, chule boot le stocking jong ima kanei jou ji lou jeh chun kakihetmosah jin ahi. Alangkhat a ka manager pau, Pa Kholboi chun eina khohsah mama jin, kaloi dang ho hetlouvin boot le stocking ho jong eichohpeh jin ahi. Hiche ni jong chun aman eipong nga jing jeh chun kakigon kache tan ahi. Vangphat pen kahung hat uvin, hinla sum le pai vang kamu ji poi. Jan khojin nung 7:30 PM velin in kaga lhungin ahile, ka unu chu achangin ana tao pet kaga toh khan, ataona o cheng jong kei damna ding le maban kahinkhoa kalolhin theina ding jeng bouvin eitaopeh in ahi. Amen, ati jouvin insung kaga lut le kaginmo bangbangin ka unu chun ahin seitai. Ngamboilen, ken nang lekha sim ding bouva kasol nahin, hiche football nunga khun nisa nojin lhai lele in katipoi. Genthei tah a lekha kasimsah ahin, kasei nangailouva lekha nahin simdoh loule kamai jong namu kit lou ding ahi. Thu tam seiponge, ati. Ken jong, as, he o, lunghang pai ji hih o, nangmai kamu loule henu hepa la um talouva, koimai kamu ding baham? Footballer kahung hi teng, nagentheina ho kilesah nange, katile ka unu chun, Ngamboilen, ken nang footballer hidingin kakineppi poi. Phaten lekha kisim thimthim in, ken nathina ding kaseipoi. Hepa in eivailhahna banga kakhoukhah nahin, kathu nangai loule nangin mo jousen kipoh ding ahi, ati. Chujouvin ka unun, chen lang kisil theng lojin, an kine o, imut phat hiding ahitai, atin. Kei jong ima seibe louvin kakisilin an kanetai. Niseh le college kakikhen seh leu, football kakichem jingin ka unu in jong eiphoh jingin hijongle, kaneo a kona kalunglutna le kathanopna ahijeh chun kanga thei dehpoi. Ka unu hin eijahda ji jongle kagelse jipoi, ajeh chu ajole hung kisukhante, dammo inte ahiloule lekha simmon umkhante tiho agel jeh a eingailut val jeh joh ana hijin ahi. Iti eiphoh ji jongle kalunghang ji pon, thipchet in kangaichai thotho jin ahi. Keini ucha hi kei kasen laiya kanu in damlou jeh a eina dalhah ahitan. Kapa in genthei tah a eihinkho khah lhon a, kei class 6 kasim kum a ka unu Betsy chun class 10 ana sim ahitan. Hiche kum a chu kapa jong damlou jeh a eina dalhah kit lhon ahitai. Hichea kona ka unu hin natoh tincheng atoh a, punkhon toh akop jeh a kei eihinkho khah kit ahi. Kapalen khat ana umin, ahin ama jong achapa Delhi a toh amun anei tah jeh in, thinglhang gam dalhah a Delhi a um u ahitan, kivettona um theilou ahitai. Kanulen le kapalen hi mi phatah ahi lhonin, keini ucha jong phat tampi eina vetkol jing u ahi. Hinla, achapan ji ahin nei phatnin, ihetsa bangun, ka upau jinun anungsang tilou, mundang hepha tapon, tulai numei tamjo umchan le lunggel chu ahitan ahi. Hijeh chun kapalen te toh jong kinunghet lou kana hitauve. Chutia hinkho kaman lhon laijin, lekha sim sehseh chu kinepna kanei thei pon. Hijeh a chu kathepna le kathanopna football chu kakichep ji ahi. Nikhat le lolhing tah kahung hi ding chu kakinepna ahi jingin ahi. Nikhat college a kache le lampi a chun manager pu Pa Kholboi toh lampi a kakitoh lhonin manager pan, Boilen, jing nilhah 3 PM le ngahmun playground a kichep ding atiuvin nahung lou akhoh e, atin. Kei jong thuphalou helin, Pa Kholboi, ka unu in eijahda ji e, ball kakichep sot le in a kalutsah lou ding ahi, eiti jin, kathanop vangin hung jaoda tange, kati le Pa Kholboi chun, Boilen, iti mi het khat jong kihita, hitia chu nasei jeng ham, na u chu ken kihoupi nange, atin, ka unu toh kimuto din ache tan ahi. Ka unu koma agasei hiding ahin, anom mong mong pon, hitin ana donbut e, Pa Kholboi, kanao hi sana dangka le football toh lheh thei ahipoi. Kisukha henlang, sum le pai tampi lut ding hile, ipi a kajen ding ham, adam petna dijun anat teng hepha pouvin ate. Midang ana kihol tauvin, ana tipeh e. Hinla, ajingin ka unu natonga apotdoh jouvin, kaloimi ni toh manager pa ahungin college chemo leuvin eitem tauvin, athanomsa kahi toh kei jong kache kit tan ahi. Hichea kakichep nau chun best player, best soccer kahung hidoh kit tan, lhakit le district wise a gamdanga kichem ho lah a jao din kamin ajihlut tauvin ahi. Hichan kalhun tah vangin ka unu chun eijada jingin, eipho ngajin, eiphoh jing nalajin ahi. Hijongle lungtup molsona din thohhat anga je tin kanga chom pon ahi. District wise a kichem dia lhendoh kahung hi jouvin jong, ka unu kinepna kasuhkeh anom lou jeh chun, chol le nangin athu kanga jin, lekha sim chu aphat chan kasim jingin, chule college jong regular tah in kache jinge. Ajole kafail kha ding ham tin tompan tah in kapang jingin ahi. District wise a kichem dia lhendoh kahi jal chun, Guwahati muna kaga kichemin kaginchat lou beh in winner kahung hiuvin, hichea chun sum 5000 cheh players ho eipeuvin ahi. In kaga lhun chun ka unu chu ana lunghang ten hiding ahin, hitin aseitai. Ngamboilen, kasei bon ngailouva, Ibola ina nahung kit ham? Football ground a chu nahung chen den jeng le iti ong? Na u kahi vangin kathusei hi cheng khat cha jong nanit nom pon, kei jong kachenna ding pasal kihol tange, nang jong nadei deijin um jeng tan. Ken khonung le kakingaina ding nahi jeh a, kaum sunga hi mi so tei ding kati ahin, tun vang kalha ase tan, kalunggel toh nakidoi mong mong poi, ati tan ahi. Chuphat in ken jong, He u, katha achol vale, se le pha le nahet chu la em, district sunga dinga lhendoh a kium leu ta, tuchan a nei pho pho jong hi nathu la kangai louna aum sam pon. Lekha sim bouva kivah thei ihi lou ding ahin, lekha jong kasim jingin, phat ong kah a sum muna ding kahol a ipi se lom lom ham, tin kasei tan ahi. Chuin ka u nun, district hihen state hile, ken bul del le le dingin kahin phal poi. Nagenthei ding kanop lou jeh a, tuchan a hi kating kakong anat ji vanga, an hon tuikhai von sop dinga kasol khah lou nahi. Ulsa longa nakisuhgim ding kaphal lou jeh a, anom lai lai a bou kasol ji nahi lou ham, tin aseiyin akap tan ahi. Ama jong lunghang henlang lhase lheh jongle, kakisilna ding eisempeh in, kakisil jouvin an neh ding eisempeh in, an kanen, kihou lou beh in kaum lhonin, kakijo jouvin taona amangin kalum lhon tan ahi. Kalup le kalel jeh chun ka imup lhapa jin, kho kahe tapon, jingkah kahung khah chun kalupna lhon window kotna chun nisan eihin kho in, janlha a ka unu thusei ho kahin geldoh chun, kiphalam tah in kathoudoh in, brush kabolin, ahile ka unu chun pon ana khon kit ahitai. Kei jong kiphalam tah in akomin katouvin, He o, nalunghang ham o, kati le ka unu in jong, Hang jongle ipi kasei ding ham, Boilen, cha kakoipeh e, cha kakidonin, ajole an ne naite, atin, ken jong cha kadonin, ka unu hi kavet ji le kalung ase ji val jenge. Ajeh chu lunghang lheh ji jongle kamdam selin eihoupi kit jin, mitha hoilouvin jong eive pon ahi. Numei dang toh bang le kei jong kahinkho hi setlo intin, kichavai deh tante ti ho kagel ji le kamitlhi ana pot manin ahi. Cha kadon jouvin ka unu komin hitin kasei tai. He o, nasei kangai louvin jong gelda inlang, football kakichep ding nei khamkham da tan, kaneo a kona kathanopna ahijeh in, tua mi het kahi nunga kamo ngah ding kanom pouje. Chusangin nei tilkhouvin lang, nei taopeh jo tan, hiche sum 5000 hi best player le best soccer a eipeh u ahije, katin sum chu kape tai. Chuin ka unu in, Boilen, hichan nalhun hi kakipapi lou ahipoi, sum chu kikoi tan, nadei deijin mang jengin. Ahin neh le chah phalou nahi in, sil le chen nadei nangai kicho in, ahivangin tuban le bol kichem kit tahih in, ahin ti kit tai. Chuphat in ima seilouvin lupna langa kalut in table chunga chun kalekha ho kamoh vet vet in ka unu thusei chu kagel gel jengin ahi. An ne dia eikou phat in an kanen, ama natongin ache tan ahi. College chuti pet ahijeh chun ina kaumin, hibanga eijahda mong mong ahile katin, kalung anat toh, kalung ahang valin, ka boot le jersey ho chu kachom khomin chempong kachoijin, leitol langa mei katih in sattel gama halvam din kagotan ahi. Chutia kaboot ho le jersey jouse sattel a halvam kagot laiyin kalungthim in thil tampi ahung kilangin ahi. Vannoiya footballer minthang tahtah hon jong genthei le hahsa tah a hung galkai uva tunia mi hetthei hung hiuva bou ahi. Aminthan masang uva gentheina thoh lou ana umlou footballer minthang Pele kihanlah banga kei jong kakihanlah angaiye, katin. Thohhatnan gal ajouvin, tua kathohhat loule hoiya galjona kakilah ding ham? Galmuna sepai kikapto ji ho jong anungchon le gal ajo ngaipon, amano cheh cheh tengle bou gal ajo hilou ham, tin kei le kei kakihouvin, chujouvin kameiti twi kachap khumin, kavon ho kahetumin, ka-unu natohnan kachetan ahi. Hichan hin part 1 ana chai u hitin, aban kit tengle part 2 avelin ana sei kit tau hite. Hiche channel subscribe nailou hon ana kisubscribe u hite, kakipah e.